Uykunuzu alamadan uyanıyorsanız, uykuda nefes durması probleminiz varsa, uyku kaliteniz düşük ise bu video size faydalı olabilir. Merhaba, ben Doktor Kemal Tuzkan, kulak burun boğaz uzmanıyım. Önceki videolarda horlamanın çeşitlerinden, ilaçla ve önlemlerle nasıl tedavi edileceğinden bahsetmiştim. Ayrıca ilaca cevap vermeyen burun tıkanıklıklarının cerrahi olarak tedavi edilmesi gerektiğini anlatmıştım. Bu videolara benim kanalımda ulaşmanız mümkün. Ayrıca burun tıkanıklığında cerrahi tedavi videosu da aydınlatıcı olabilir. Bu videoda boğaz kaynaklı horlama sorunlarının cerrahi tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Teşhis olmadan tedavi olmaz. Cerrahi öncesi boğazda tıkanıklığa yol açan bölgelerin tespiti için uyku endoskopisi yapmak çok önemli. Hastaya anestezi verilirken boğazda kapanmaya, dolayısıyla uykuda nefes durması ve horlamaya yol açan dokuların tespiti için uyku endoskopisi yapmaktayız. Bunu takiben küçük dile dokunmaksızın horlamaya yol açan bölgelere cerrahi işlem uygulamaktayız. Horlama videolarında bahsetmiş olduğum gibi yanda gördüğünüz ve horlama ya da nefes durmasına yol açan ana neden olan Mallampati 4 skorunu Mallampati 1 skoruna yaklaştırmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere boğazda küçük dilin pozisyonunu değiştirerek öne ve yukarı alırken asla küçük dili kesmiyoruz ve dokunmuyoruz. Çünkü küçük dil yutma, konuşma ve boğazın yağlanmasında önemli fonksiyonlara sahip. İşte böyle. Horlamayı bu videolar serisinde size özetledim. Alerji, reflü ve burun tıkanıklığı videolarımı da izlemeniz, horlama problemlerinizde sizi çözüme yaklaştırmakta fayda sağlayacaktır. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımı takibe alın. Bana her türlü sorunuzu direkt mesaj yoluyla ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.